Good evening, ladies and gentlemen, and welcome to Heti TV's foreign language news broadcast. My name is Peter Gardosh, and first for the news in English. Although the first phase of the coronavirus epidemic has come to an end in Hungary, we can't just sit back because the virus is still present and the global outbreak is still ongoing, said the Chief Medical Officer Cecilia Müller. She noted that due to the exceptionally successful handling of the outbreak, there were fewer cases and deaths associated with the coronavirus in Hungary than in other countries. At the same time, the virus has not disappeared yet from the country, and some patients are still being treated in hospitals. She warned, "We must stay alert and monitor the changes, especially because restrictions have now been lifted," she said. For this reason, the task of the so-called epidemiological unit will be to react immediately if necessary, she added. The rate of early maternity leave benefits will increase from 70% of the gross salary to 100% on the 1st of July 2021, announced the State Secretary for Family and Youth Affairs. This means that families will live in better financial circumstances in the 6 months following the birth of a baby than before. When on early maternity leave, only personal income tax must be paid. Pension and social contributions do not have to be paid, said Katalin Novak. 14.25 billion forints will be allocated in next year's modified budget to help 80,000 families, added the politician. U.S. President Donald Trump announced on Wednesday that he is going to sign a defense cooperation agreement with Polish President Andrzej Duda following a meeting in Washington. At the international press conference held in Rose Garden of the White House, the U.S. President noted that the countries signed 2 joint declarations last year to increase their security collaboration, and signing a defense cooperation agreement is the next logical step. The 2 presidents did not give any details about the content of the agreement, nor the date when it would be signed. Duda was the first foreign leader to have visited the White House since the start of the coronavirus outbreak. He said that the agreement was very important for both European security and the national security of Poland. He also said there was a possibility more U.S. troops would be sent to Poland than agreed on previously. The first round of new disarmament talks between the United States and Russia has ended with no tangible results in Vienna, Austria, reported Austrian media outlets. The 2 superpowers discussed the potential extension of the new Strategic Arms Reduction Treaty in the Austrian capital city. The more than 10-hour-long negotiation meeting took place at the Austrian Ministry of Foreign Affairs on Monday. U.S. Chief Negotiator Marshall Billingsley and Russian Deputy Foreign Minister Sergei Ryabkov were both present at the meeting. U.S. President Donald Trump said earlier that he would be happy if China joined the negotiations, as the 3 countries should talk together about the potential restrictions imposed on nuclear weapons. More than 1,000 lawmakers from 25 European countries have signed onto a statement opposing any unilateral Israeli annexation of the West Bank territory. The letter, signed by 1,080 European parliamentarians, urged the leadership of Israel to not go ahead with its annexation plans that would promote effectively permanent Israeli control over fragmented Palestinian territory, leaving Palestinians with no sovereignty and giving a green light to Israel to unilaterally annex significant parts of the West Bank. United Nations Chief Antonio Guterres also called on Israel to abandon its annexation plans, as they would lead to the destabilization of the region. The majority of the international community has called on Israel to abandon its plans to annex parts of the West Bank, saying that the plan is more likely to lead to more violence rather than peace. The annexation of the West Bank in Israel's internal affairs. U.S. Secretary of State Mike Pompeo said this to reporters on Wednesday. However, he used the phrase extending sovereignty rather than annexation. The U.S. politician said that any decision regarding Israel's sovereignty over the Palestinian territories of the West Bank belongs exclusively to Israel. Pompeo again blamed the leaders of the Palestinian National Authority, or PA, for the Israeli-Palestinian peace negotiations getting stuck. Benjamin Netanyahu's coalition government is expected to put the question of Israel's annexation plans to the vote in the Knesset on the 1st of July. There are large Jewish settlements in the area where the Palestinians want to establish a future state. The area is very important to Israel due to its strategic location as well as its water resources. Washington has agreed to Israel's annexation plans of the territory. A Palestinian man trying to run over border police officers at a checkpoint in Ma'ale Adumim.
Police opened fire at the perpetrator, gravely injuring the Palestinian man. One female Israeli soldier suffered minor injuries and was taken to hospital. The police are investigating the incident. Channel 13 reported that the perpetrator died at the scene. And finally, for the weather on Saturday, sunshine will be interrupted by showers, first in the northeastern, then in the northern, northeastern, and western parts of the country. The wind will pick up in speed slightly. Temperatures will be between 26 and 33 degrees Celsius. The summerly weather will carry on Sunday with temperatures between 27 and 33 degrees Celsius. It will mostly be sunny with chances of refreshing rains in the eastern and northwestern areas of Hungary. The wind will pick up in speed in the east and close to the outbreaks of rain. For further information, please visit our websites at www.hetitv.com or breuerpress.com. So much for the news in English, and now we continue with the news in German. Schönen guten Abend, liebe Zuschauer. Mein Name ist Peter Gardosch und nun zu den Nachrichten auf Deutsch. Obwohl die erste Phase der Coronavirus-Epidemie in Ungarn zu Ende gegangen ist, können wir uns nicht einfach zurücklehnen, weil das Virus immer noch vorhanden ist und die globale Epidemie noch andauert, sagte die Chefärztin Cecilia Müller. Sie stellte fest, dass aufgrund der außergewöhnlich erfolgreichen Behandlung des Ausbruches in Ungarn weniger Fälle und Todesfälle im Zusammenhang mit dem Coronavirus auftraten als in anderen Ländern. Gleichzeitig ist das Virus nicht aus dem Land verschwunden und einige Patienten werden immer noch in Krankenhäusern behandelt, warnte sie. Wir müssen wachsam bleiben und die Änderungen überwachen, insbesondere weil die Beschränkungen jetzt aufgehoben wurden, sagte sie. Aus diesem Grund werde die Aufgabe der sogenannten epidemiologischen Abteilung darin bestehen, bei Bedarf sofort zu reagieren, fügte sie hinzu. Die Höhe der Staatsleistungen bei frühem Mutterschaftsurlaub wird am 1. Juli 2021 von 70% des Bruttogehaltes auf 100% ansteigen, teilte die Staatssekretärin für Familien- und Jugendangelegenheiten mit. Dies bedeutet, dass Familien in den ersten 6 Monaten nach der Geburt eines Babys mit einer besseren finanziellen Situation leben werden als zuvor. Im frühen Mutterschaftsurlaub müssen nur Einkommenssteuern gezahlt werden, Renten- und Sozialbeträge müssen nicht gezahlt werden, sagte Kotalin Nowak. Im modifizierten Budget des nächsten Jahres werden 14,25 Milliarden Forint bereitgestellt, um 80.000 Familien zu helfen, fügte die Politikerin hinzu. US-Präsident Donald Trump kündigt am Mittwoch an, dass er nach einem Treffen in Washington ein Abkommen über Verteidigungszusammenarbeit mit dem polnischen Präsidenten Andrzej Duda unterzeichnet werde. Auf der internationalen Pressekonferenz im Rosengarten des Weißen Hauses stellte der US-Präsident fest, dass die Länder im vergangenen Jahr 2 gemeinsame Erklärungen unterzeichnet haben, um ihre Sicherheitskooperation zu verbessern. Die Unterzeichnung eines Abkommens über Verteidigungszusammenarbeit ist der nächste logische Schritt. Die beiden Präsidenten gaben weder Einzelheiten zum Inhalt der Vereinbarung noch zum Zeitpunkt ihrer Unterzeichnung bekannt. Duda war der erste ausländische Anführer, der das Weiße Haus seit Beginn des Ausbruches des Coronavirus besucht hat. Er sagte, dass das Abkommen sowohl für die europäische Sicherheit als auch für die nationale Sicherheit Polens sehr wichtig sei. Er sagte auch, es bestehe die Möglichkeit, dass mehr US-Truppen nach Polen geschickt werden als zuvor vereinbart. Die erste Runde der neuen Abrüstungsgespräche zwischen den USA und Russland ist in Wien ohne greifbare Ergebnisse zu Ende gegangen, berichteten österreichische Medien. Die beiden Supermächte diskutierten die mögliche Verlängerung des neuen Vertrages über die Reduzierung strategischer Waffen in der österreichischen Hauptstadt. Die mehr als 10-stündigen Verhandlungen fanden am Montag im österreichischen Außenministerium statt. Der US-Chefunterhändler Masha Billingsley und der stellvertretende russische Außenminister Sergei Ryabkov waren beide anwesend. US-Präsident Donald Trump sagte zuvor, dass er sich freuen würde, wenn China sich den Verhandlungen anschließen würde, da die 3 Länder gemeinsam über die möglichen Beschränkungen für Atomwaffen sprechen sollten. Mehr als 1000 Gesetzgeber aus 25 europäischen Ländern haben eine Erklärung gegen eine einseitige israelische Annexion des Westjordanlandes unterzeichnet. In dem von 1080 europäischen Parlamentariern unterzeichneten Brief wurde die Führung Israels aufgefordert, ihre Annexionspläne nicht fortzusetzen, die eine dauerhafte israelische Kontrolle über ein fragmentiertes palästinensisches Gebiet fördern.
Palästinensern keine Souveränität lassen und Israel einseitig grünes Licht geben würden, wichtige Teile des Westjordanlandes zu annektieren. Auch der Präsident der Vereinigten Nationen, Antonio Guterres, forderte Israel auf, seine Annexionspläne aufzugeben, da dies zur Destabilisierung der Region führen würde. Die Mehrheit der internationalen Gemeinschaft hat Israel aufgefordert, seine Pläne zur Annexion von Teilen des Westjordanlandes aufzugeben und erklärt, dass der Plan eher zu mehr Gewalt als zu Frieden führen werde. Die Annexion des Westjordanlandes ist Israels innere Angelegenheit, sagte US-Außenminister Mike Pompeo am Mittwoch gegenüber Reportern. Er verwendete jedoch den Ausdruck Ausweitung der Souveränität anstelle von Annexion. Der US-Politiker sagte, dass jede Entscheidung über die Souveränität Israels über die palästinensischen Gebiete im Westjordanland ausschließlich Israel gehört. Pompeo machte erneut die Führer der palästinensischen Autonomiebehörde PA für die eingefrorenen israelisch-palästinensischen Friedensverhandlungen verantwortlich. Die Koalitionsregierung von Benjamin Netanyahu wird voraussichtlich am 1. Juli in der Knesset über die Frage der Annexionspläne Israels abstimmen. Es gibt große jüdische Siedlungen in der Gegend, in der die Palästinenser einen zukünftigen Staat errichten wollen. Das Gebiet ist für Israel aufgrund seiner strategischen Lage sowie seiner Wasserressourcen sehr wichtig. Washington hat der Annexion des Territoriums durch Israel zugestimmt. Ein Palästinenser versuchte, Grenzpolizisten an einem Kontrollpunkt in Ma'ale Adumim zu überfahren. Die Polizei öffnete das Feuer auf den Täter und verletzte den Palästinenser schwer. Eine israelische Soldatin erlitt leichte Verletzungen und wurde ins Krankenhaus eingeliefert. Die Polizei untersucht den Vorfall. Kanal 13 berichtete, dass der Täter am Tatort gestorben sei. Und schließlich zum Wetter. Am Samstag wird der Sonnenschein zuerst im Nordosten, dann im Norden, Nordosten und im Westen des Landes durch Schauer unterbrochen. Der Wind wird leicht zunehmen. Die Temperaturen liegen zwischen 26 und 33 Grad Celsius. Das sommerliche Wetter hält am Sonntag mit Temperaturen zwischen 27 und 33 Grad an. Im Osten und Nordwesten ist es meist sonnig mit etwas Regenwahrscheinlichkeit. Der Wind wird im Osten und in der Nähe von Regensausbrüchen stärker. Für weitere Nachrichten besichtigen Sie bitte unsere Webseiten www.hettitv.com sowie www.breuerpresse.com. Ich bedanke mich für die Aufmerksamkeit und nun zu den Nachrichten auf Französisch. Bonjour à tous et bienvenue à HettitV. Je m'appelle Peter Gardosch et ce sont les titres en français. Bien que la première phase de l'épidémie de coronavirus soit terminée en Hongrie, on ne doit pas baisser le bras parce que l'agent pathogène est toujours présent. La pandémie se poursuit, a indiqué la chef des services médicaux Cecilia Müller. La chef des services médicaux a souligné que grâce à la gestion particulièrement réussie de l'épidémie par rapport à d'autres pays, en Hongrie, il y a eu relativement peu de cas de contamination et peu de décès liés au coronavirus. Cependant, le virus n'a pas disparu du pays car des patients atteints de coronavirus sont encore soignés, même dans les hôpitaux, a-t-elle ajouté. Nous devons rester très vigilantes, nous devons suivre l'évolution, surtout après l'ouverture et l'allègement des mesures sanitaires, a-t-elle souligné. La tâche de l'unité épidémiologique sera donc de réagir immédiatement si nécessaire, a-t-elle ajouté. À partir du 1er juillet, le montant de la prime à la naissance, c'est-à-dire le CHED, selon l'abréviation en hongroise, passera de 70% à 100% du salaire brut, a annoncé la secrétaire d'État à la famille et à la jeunesse. Cela signifie que dans les 6 mois suivant la naissance d'un enfant, la famille sera dans de meilleures conditions financières qu'auparavant. En effet, sur cette allocation, seul l'impôt sur le revenu des personnes physiques doit être payé. En revanche, ne sont prélevées ni la cotisation de retraite ni celle de sécurité sociale, a indiqué Katalin Novak. À la suite d'un amendement, 14,25 milliards de forints seront disponibles à cet effet dans le budget de l'année prochaine. Et selon les projets, cette mesure apportera une aide à 80 000 familles, a ajouté
les responsables politiques. Le président américain Donald Trump a annoncé mercredi à Washington, après des entretiens menés avec son homologue polonais Andrzej Duda, qu'il signera un accord de coopération en matière de défense avec ce dernier. Lors de la conférence de presse internationale organisée à la Roseraie de la Maison-Blanche, le président américain a rappelé que les deux pays avaient déjà signé un protocole d'accord l'année dernière pour renforcer la coopération en matière de sécurité et que la signature de cet accord en était la suite logique. Cependant, ni lui ni le président polonais n'ont fourni de détails sur l'accord ni sur la date de la signature, a indiqué l'agence MTI. M. Duda, qui a été le premier dirigeant étranger à rendre visite à la Maison-Blanche depuis le début de l'épidémie de coronavirus, a salué cette annonce et a qualifié les futurs accords de particulièrement importants tant pour la sécurité européenne que la sécurité nationale de la Pologne. Le chef de l'État polonais a également annoncé que le nombre de soldats américains déployés sur le sol polonais devrait être plus important que le nombre indiqué précédemment. Les nouvelles discussions organisées à Vienne sur le désarmement nucléaire entre les États-Unis et la Russie n'ont pas donné de résultats tangibles, a rapporté la presse autrichienne. Dans la capitale autrichienne, les deux grandes puissances ont négocié une éventuelle extension du dernier accord de désarmement nucléaire, le nouveau traité START. Les négociations commencées lundi, qui ont duré plus de 10 heures, ont été organisées au ministère autrichien des Affaires étrangères. Les États-Unis étaient représentés par Marshall Billingsley, envoyé spécial du président américain, et la Russie était représentée par le vice-ministre des Affaires étrangères, Sergei Ryabkov. Le président américain, auparavant Donald Trump, avait clairement indiqué qu'il apprécierait que la Chine puisse également se joindre aux pourparlers, étant donné que les trois pays devraient tenir ensemble des discussions de fond pour limiter les armes nucléaires. Dans une lettre conjointe, plus d'un millier de députés parlementaires de 25 pays européens ont protesté contre l'annexion des territoires importants de la Cisjordanie envisagée par Israël. Les 1080 signataires de la lettre publiée mercredi ont appelé les dirigeants israéliens à abandonner ces projets qui créeraient un contrôle pratiquement permanent sur les territoires palestiniens fragmentés, priverait les Palestiniens de toute forme de souveraineté et constituerait une étape de préparation pour l'annexion d'autres territoires importants. Mardi, le secrétaire général de l'ONU, Antonio Guterres, a également mis en garde Israël contre l'annexion en disant que cette mesure déstabiliserait la région. Une grande partie de la communauté internationale a mis en garde le gouvernement israélien contre l'annexion de ces régions par l'État juif en attirant l'attention sur le fait que ces projets ne devraient pas engendrer la paix mais la violence. L'annexion de la Cisjordanie est une affaire intérieure d'Israël, a déclaré mercredi au journaliste le secrétaire d'État américain Mike Pompeo, qui a néanmoins utilisé l'expression « extension de la souveraineté » plutôt que le terme « annexion ». Selon le chef de la diplomatie américaine, toute décision concernant l'autorité israélienne sur les colonies palestiniennes en Cisjordanie relève uniquement des affaires intérieures d'Israël. M. Pompeo a accusé à plusieurs reprises les dirigeants de l'autorité palestinienne d'avoir bloqué le processus des pays israélo-palestiniens. La coalition gouvernementale israélienne dirigée par Benjamin Netanyahou devrait soumettre à la Knesset la proposition sur l'extension de la souveraineté israélienne sur certaines parties de la Cisjordanie le 1er juillet. Dans ces régions où, par ailleurs, les Palestiniens créeraient leur futur État, se trouvent des colonies juives étendues. Israël considère que la région est extrêmement importante, d'une part en raison de sa situation stratégique et d'autre part en raison de ses ressources en eau. Pour l'annexer, Israël dispose également du soutien de Washington. Une tentative d'attentat a eu lieu près des Ma'ale Adumim, a annoncé la police israélienne.
Les terroristes ont tenté de renverser des gardes frontières à un poste de contrôle. Les équipes ont ouvert le feu sur les véhicules palestiniens et ont gravement blessé le conducteur. Une policière des frontières a des blessures légères. Après des soins qui lui ont été donnés sur place, elle a été transportée à l'hôpital. La police a ouvert une enquête sur l'incident. Selon la chaîne 13, le terroriste serait décédé de ses blessures sur les lieux. Et finalement, pour le météo, samedi, en début de journée, le soleil ne sera perturbé que dans le nord-est. Des averses et des ondées sont prévues au nord, au nord-est, plus rarement à l'ouest. Dans un temps légèrement venteux, les thermomètres monteront entre 26 et 33 degrés. Dimanche, le beau temps estival continuera avec des températures maximales comprises entre 27 et 33 degrés. Il y aura beaucoup de soleil, des averses et des ondées rafraîchissantes ont prévu dans les régions situées à l'est du Danube, éventuellement dans le nord-ouest. Le vent pourra être vif à l'est et au cours des averses. Pour encore plus d'actualités, visitez nos sites internet htv.com et broyapresse.com. Merci de votre attention et maintenant, les nouvelles en espagnol. Buenas noches, damas y caballeros, y bienvenidos al programa de noticias en idiomas extranjeros de ETV. Mi nombre es Peter Gardos y estas son las noticias en español. Aunque la primera fase de la epidemia de coronavirus ha llegado a su fin en Hungría, no podemos quedarnos de brazos cruzados porque el virus sigue presente y el brote mundial sigue en curso, dijo la jefa médica de la Salud Pública Nacional, Cecilia Müller. Señaló que debido al manejo excepcionalmente exitoso del brote, hubo menos casos y muertes asociadas con el coronavirus en Hungría que en otros países. Al mismo tiempo, el virus no ha desaparecido del país, ya que algunos pacientes siguen siendo tratados en los hospitales, advirtió. Debemos mantenernos alerta y vigilar los cambios, especialmente porque las restricciones ya se han levantado, dijo. Por esta razón, la tarea de la llamada unidad epidemiológica será reaccionar inmediatamente si es necesario, añadió. La tasa de beneficios por licencia de maternidad temprana aumentará del 70% al 100% del salario bruto a partir del 1 de julio de 2021, anunció el secretario de Estado para Asuntos de Familia y Juventud. Este aumento significa que las familias vivirán en mejores condiciones económicas en los 6 meses siguientes al nacimiento de un bebé que antes. Cuando se está de baja por maternidad temprana, solo se debe pagar el impuesto sobre la renta de las personas físicas. No se deben pagar la pensión y las contribuciones sociales, dijo Katalin Novak. En el presupuesto modificado del año próximo se asignarán 14.250 millones de florines para ayudar a 80.000 familias, añadió la política. Tras una reunión en Washington, el presidente de Estados Unidos, Donald Trump, anunció este miércoles que va a firmar un acuerdo de cooperación en materia de defensa con su homólogo polaco Andrzej Duda. En la conferencia de prensa internacional celebrada en la Rosaleda de la Casa Blanca, el presidente de los Estados Unidos señaló que los países habían firmado 2 declaraciones conjuntas el año pasado para aumentar su colaboración en materia de seguridad, y la firma de un acuerdo de cooperación en materia de defensa es el siguiente paso lógico. Sin embargo, los 2 presidentes no dieron ningún detalle sobre el contenido del acuerdo ni la fecha en que se firmaría. Duda fue el primer líder extranjero que visitó la Casa Blanca desde el comienzo del brote de coronavirus. Por su parte, calificó el acuerdo de muy importante tanto para la seguridad europea como para la seguridad nacional de Polonia.
También dijo que existía la posibilidad de que se enviaran más tropas estadounidenses a Polonia que las acordadas anteriormente. La primera ronda de nuevas conversaciones de desarme entre los Estados Unidos y Rusia ha terminado sin resultados tangibles en Viena, informaron los medios de comunicación austríacos. Las dos superpotencias discutieron la posible extensión de la vigencia del nuevo Tratado de Reducción de Armas Estratégicas o Nuevo START en la capital austríaca. Las negociaciones, que duraron más de 10 horas, tuvieron lugar en el Ministerio de Asuntos Exteriores austríaco el lunes. El jefe negociador de los Estados Unidos, Marsha Billingsley, y el viceministro de Relaciones Exteriores de Rusia, Sergei Ryabkov, estuvieron presentes en la reunión. El presidente de los Estados Unidos, Donald Trump, había aspirado a que China participe también en las negociaciones, ya que los tres países deberían hablar juntos sobre las posibles restricciones impuestas a las armas nucleares. Más de 1,000 legisladores de 25 países europeos han firmado una declaración en la que se oponen a cualquier anexión unilateral israelí de partes de Cisjordania. La carta, firmada por 1,080 parlamentarios europeos, instaba a los dirigentes de Israel a no seguir adelante con sus planes de anexión que promoverían efectivamente el control permanente de Israel sobre un territorio palestino fragmentado, dejando a los palestinos sin soberanía y dando luz verde a Israel para anexionar unilateralmente partes importantes de Cisjordania. El secretario general de las Naciones Unidas, Antonio Guterres, también pidió a Israel que abandonará sus planes de anexión, ya que estos conducirán a la destabilización de la región. La mayoría de la comunidad internacional ha pedido a Israel que abandone sus planes de anexión de partes de Cisjordania, advirtiendo que es más probable que el plan conduzca a más violencia en lugar de la paz. La anexión de Cisjordania es un asunto interno de Israel, dijo el miércoles el secretario de Estado de los Estados Unidos, Mike Pompeo, a los periodistas. Sin embargo, usó la frase extender la soberanía en lugar de anexión. Según el político estadounidense, cualquier decisión relativa a la soberanía de Israel sobre los territorios palestinos de Cisjordania pertenece exclusivamente a Israel. Pompeo culpó una vez más a los líderes de la Autoridad Nacional Palestina por el estancamiento de las negociaciones de paz entre Israel y Palestina. Se espera que el gobierno de coalición de Benjamin Netanyahu someta a votación la cuestión de los planes de anexión de Israel en la Knesset el 1 de julio. Hay grandes asentamientos judíos en la zona donde los palestinos quieren establecer un futuro Estado. La zona es muy importante para Israel debido a su ubicación estratégica, así como sus recursos hídricos. Washington ha aceptado la anexión del territorio por parte de Israel. Un hombre palestino intentó atropellar a los agentes de la policía fronteriza en un puesto de control en Ma'ale Adumim. La policía abrió fuego contra el atacante, hiriendo gravemente al hombre palestino. Una guardia israelí sufrió heridas leves y fue llevada al hospital. La policía está investigando el incidente. El Canal 13 informó de que el autor del atentado murió en el lugar de los hechos. Y finalmente, por el tiempo, el sábado la luz del sol se verá interrumpida por lluvias, primero en el noreste, luego en el norte, noreste y oeste del país. El viento aumentará ligeramente. Las temperaturas estarán entre los 26 y los 33 grados. El tiempo de verano continuará el domingo con temperaturas de entre 27 y 33 grados. El día será mayormente soleado con posibilidades de lluvias refrescantes en las zonas este y noroeste. El viento aumentará en el este y cerca de las zonas donde llueva. Para más noticias, visite nuestras páginas web www.hettitv.com o www.broyerpress.com. Muchas gracias por su atención y ahora seguimos con las noticias en hebreo.
שלום וערב טוב, כאן ציפי בוכמן וילדבאום עם החדשות בעברית. למרות שהשלב הראשון של מגפת הקורונה כבר הסתיים בהונגריה, אסור לנו להירגע, וזאת מכיוון שהפתוגן עדיין קיים, המגפה עדיין בעיצומה. כך אמרה סיסיליה מולר, קצינת הרפואה הראשית הארצית. היא הדגישה כי בהונגריה, עקב הטיפול המוצלח מאוד במגפה, היו יחסית מעט חולים ומקרי מוות כתוצאה מהנגיף בהשוואה למדינות אחרות. לעומת זאת, הנגיף לא נעלם מהונגריה, שכן עדיין יש כאלה מטופלים בבתי החולים. עלינו להישאר ערניים מאוד כדי לעמוד בקצב עם השינוי, במיוחד עם פתיחה ושחרור צעדים אפידמיולוגיים, כך הדגישה. המשימה של היחידה האפידמיולוגית כביכול תהיה להגיב מיד במידת הצורך. שיעור תגמולי חופשת הלידה המוקדמת יעלה מ-70% מהשכר ברוטו ל-100% ב-1 ביולי 2021. כך הודיע מזכיר המדינה לענייני משפחה ונוער. המשמעות היא שמשפחות יחיו בנסיבות כלכליות טובות יותר במהלך 6 החודשים שלאחר לידתו של התינוק. כשחופשת לידה מוקדמת יש לשלם רק מס הכנסה אישי ואין לשלם דמי פנסיה ותשלומי רווחה. כך אמרה קטלי נובק. 14.25 מיליארד פורנט יוקצו בתקציב שישתנה בשנה הבאה, וזה כדי לעזור ל-80,000 משפחות, כך הוסיפה הפוליטיקאית. נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ הודיע ביום רביעי כי הוא עומד לחתום על הסכם לשיתוף פעולה הגנתי עם נשיא פולין אנדרז'י דודה, וזאת בעקבות פגישה בוושינגטון. במסיבת העיתונאים הבינלאומית שנערכה בגן הוורדים של הבית הלבן, ציין נשיא ארצות הברית כי המדינות חתמו בשנה שעברה על 2 הצהרות משותפות להגברת שיתוף הפעולה הביטחוני שלהן. חתימת ההסכם לשיתוף פעולה הגנתי הוא הצעד ההגיוני הבא. שני הנשיאים לא מסרו פרטים על תוכן ההסכם וגם לא על המועד בו ייחתם. דודה היה המנהיג הזר הראשון שביקר בבית הלבן מאז תחילת התפרצות נגיף הקורונה. הוא אמר כי ההסכם היה חשוב מאוד, הן לביטחון האירופי והן לביטחונה הלאומי של פולין. הוא אמר גם כי קיימת אפשרות שישלחו יותר חיילים אמריקנים לפולין מכפי שהוסכם בעבר. העיתונות האוסטרית דיווחה כי לא הייתה תוצאה מוחשית לדיונים על פירוק הנשק הגרעיני בין ארצות הברית לרוסיה. שתי המעצמות הגדולות ניהלו משא ומתן על הרחבה אפשרית של הסכם הפירוק הגרעיני האחרון, בקנה מידה גדול, הסכם הסטארט החדש בבירה האוסטרית. משרד החוץ האוסטרי ערך יותר מ10 שעות של שיחות שהחלו ביום שני. את ארצות הברית ייצג מר של בילינגסלה, שליח מיוחד של נשיא ארצות הברית, והרוסיה יוצגה על ידי סגן שר החוץ סרגי אפקוב. נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ לפני כן כי הוא יקבל בברכה את סין להצטרף לשיחות, שכן 3 המדינות צריכות לקיים שיחות מהותיות יחד להגבלת הנשק הגרעיני. יותר מ1,000 מחוקקים מ-25 מדינות באירופה חתמו על הצהרה המתנגדת לכל סיפוח ישראלי חד צדדי של שטח הגדה המערבית. המכתב שנחתם על ידי 1,080 חברי פרלמנט אירופאים דחק בהנהגת ישראל שלא להמשיך עם תוכניות הסיפוח שלה, שתקדם שליטה ישראלית גבוהה בשטח פלסטיני מקוטע ולא תותיר לפלסטינים שום ריבונות ותיתן אור ירוק לישראל לספח חלקים משמעותיים מהגדה המערבית באופן חד צדדי. ראש האו"ם אנטוניו גוטרס קרא גם לישראל לנטוש את תוכניות הסיפוח שלה, מכיוון שהיא תוביל לחוסר יציבות באזור. רוב הקהילה הבינלאומית קראה לישראל לנטוש את תוכניותיה לסיפוח חלקים מהגדה המערבית, ואמרה כי התוכנית עשויה להוביל ליותר אלימות ולא לשלום. הסיפוח של הגדה המערבית הוא עניינה הפנימי של ישראל, כך אמר שר החוץ האמריקני מייק פומפאו לכתבים ביום רביעי, אולם הוא השתמש בביטוי הרחבת ריבונות ולא סיפוח. הפוליטיקאי האמריקני אמר כי כל החלטה הנוגעת לריבונותה של ישראל בשטחים הפלסטינים בגדה המערבית היא של ישראל בלבד. פומפאו האשים שוב את מנהיגי הרשות הלאומית הפלסטינית כי המשא ומתן לשלום בין ישראל לפלסטינים נתקע. ממשלת הקואליציה של בנימין נתניהו צפויה לעלות להצבעה בכנסת שאת שאלת תוכניות הסיפוח של ישראל ב1 ביולי. יש יישובים יהודים גדולים באזור בו הפלסטינים רוצים להקים מדינה עתידית. האזור חשוב מאוד לישראל בשל מיקומו האסטרטגי, כמו גם משאבי המים שלו. וושינגטון הסכימה לסיפוח ישראלי של השטח. ניסיון התנגשות בדריסה התרחש בסמוך למעלה אדומים, כך נמסר ממשטרת ישראל. המחבל ניסה לדרוס את שומרי הגבול במחסום. הכוחות פתחו באש על הרכב הפלסטיני ופצעו קשה את הנהג. שוטרת משמר הגבול סבלה מפציעות קלות והועברה לבית החולים לאחר טיפול במקום. המשטרה חוקרת את האירוע. על פי ערוץ 13 המחבל מת בזירה מפציעותיו.
ועכשיו נעבור לתחזית מזג האוויר. ביום שבת ממטרים יחסמו את השמש, תחילה בצפון מזרח ולאחר מכן בשאר חלקי הונגריה. הרוח צפויה להתחזק. הטמפרטורות תהיינה בין 26 ל-33 מעלות. מזג האוויר הקיצי יימשך גם ביום ראשון עם טמפרטורות שבין 27 ל-33 מעלות. יהיה בעיר עם סיכויים לגשם רענן באזורים המזרחיים והצפון מערביים. הרוח תתחזק במזרח בסמיכות לגשם. לחדשות נוספות, אנא בקרו באתרי האינטרנט שלנו, etitv.com או broyerpress.com. עד כאן החדשות, תודה שהייתם איתנו ושיהיה המשך ערב נעים ושבת שלום.